Da sa terra crua a sa terra sciusta de acua, custa bella acua chi proit e arruit bella aici, in d'una terra ca tenit sempri sidi e sa genti ca ci bivit no arrenescit a cumprendi ca cussu pagu chi tenit dda depit amanigiai beni, fintzas s'urtimu stiddiu. E bai, bai narandu a cussus ca impreant s'acua me is tubus e a su consortziu. E e immoi bieus ita ndi pentzat Tanialeddu Putzu, unu piciocu ca traballat a s'ortalitzia e no in Serrenti. Frastimo ma no isco no Frastimar ca Deus no m'at destinu Males cant'arena b'at in mare E undas cantu pesat su terrinu Su cannau ti toste su botzinu Manzana ca rallenta a t'impiccare Lulas cantu gira su rellozu Giolina in sa cala de Puntorzu Giolina in sa cala de Puntorzu No doi areni No doi a mari No doi a citadi Anca de siguru acoitant a mi frigai No doi areni No doi a mari No doi a citadi I abarra frastimai no acura mi guai Nudda no nudda non torra nudda Candu arricis sena pagai Ti t'ant a ponni in culu cudda Sa tontesa t'at allochiai Ita de interrai bio de frimai Feisi e sciareisi o genti maba Bendidoris de terra e de mamai No m'intri in conca assimbillai A cuddos chi abarrant a l'abetai No ddoi areni No ddoi a mari No ddoi a citadi Anca de siguru acoitant a mi frigai No ddoi areni No ddoi a mari No ddoi a citadi I abarra frastimai no acudo a mi cuai. Oi s'ispetat una dì totu annugiau est, non fait fai nudda in su satu. Eh purtroppo no. Est pruendi, però a sa fini una dì bellissima, poita dopu totu su sciutori e sa basca chi at fatu in in s'istadi custa est abba santa, si po nai. De cant'est chi no proiat innoi? Eh, de Dioriteddu, da da Ferragosto a su mancu chentza proi. Figuradidda. Però a Ferragosto puru no est chi at fatu una scimmiada 'e acua tanti po nai. No, ti nau sa beridadi. At fatu dannus o at propriu beni? At fatu una bella passada 'e acua però dd'at ghetada totu paris e a sa fini est cumenti chi no est serviu a nudda totu poita sa terra no at acutu mancu mancu a dda a dd'aciupai, là, naraus. E immoi oi andat beni poita a sa fini dd'at ghetada totu a bellu a bellu e mancai andat a fai a pustis puru. Deu ddu scis, fatzu u' pagheddu de fruta dogna tanti, in familia teneus is otus de fruta e non fadeus birdura E po nosus acua chi chi est ghetada mali o est ghetada in unu momentu anca s'umididadi est meda arta podit fai dannu puru de de marciume, de pudriori, de de ateras cosas. Po 'osatrus cun sa birdura cumenti fadeis? Cust'acua si si andat beni po sa terra però podit essi puru ca podit carrigai cancu fungu o calincuna maladia. Certu, po bidruras cumenti su gureu andat andat beni chi s'acua dda ghetat e dda 'etat a bellu e soprattuttu chi chi no fetzat custus sbalzus climaticus cumenti capitat de fai de passai da tropu friscura a tropu basca, custu fait patì subitu mobedia. Cumenti ses narendi tui ca carriat is atras bidruras. S'acua andat beni, però chi cambit su clima puru. Certu, certu, poita ci fiat, duas diis fait fiat umidu a tontidadi, de segai a fita naraus. Si, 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 ma infati calincuna mobediedda puru est inghitzende a patì in dònnia logu. E tocat a incarrerai sa machinedda po fai calincuna. Tocat a incarrerai sa machinedda po fai is tratamenteddus. E immoi ti 'olia pediri deu una cosa, ma ita ita frutas fadeis? Nosus in su satu da s'arangiu in s'ierru fintzas a sa pruna ca est s'urtima chi coit. E teneus totu una linea po po tenni fruta totu s'annu, quindi arangiu, piricoccu, pruna, pressiu, meba, pira, nashi ca est una u innestu particulari de de una pira ca benit de su Giappone e e sigheus a fai totu fruta po totu s'annu, est a nai. E calincuna cosa dda arrennescius a dda bendi a inderetura a su su consumadori, a su clienti finali, naraus, e s'atra totu a su mercau. Tui puru fais una cosa diaici? Si, deu po cantu riguardat is orticulas chi chi seu ponendi immoi, fanugu, cabi, cabafrori, custas cosas mi ddas naraus ca fadeus vendita diretta, mentres sa canciofa puru Calincuna cosa benit portada puru in cooperativa in su socio a Samassi, però su prus benit benit spaciau diaici. Mentres po cantu riguardat su sparau, ca tengiu puru una bella coltivatzioni de sparau, custa dda dda cunfereus totu in cooperativa poita est meda e non nci dda fadeus mai a a dda porri spaciai donendidda diaici clienti po clienti. E su sparau de cumenti cumenti si fait a ddu pesai? Allora, su sparau. Tui no est chi pigas unu fundu da su padenti e ddu ddu ponis in sa terra tua? No, s'iat a porri fai, s'iat a porri fai in su sensu ca nc'est genti puru ca pigat su semi e ddu ddu torrat a fai partì, però essendi arratzas ibridas no No nascit cumenti su chi iat a depi nasci, cumprendiu? Sicchè a sa fini si pigant is zampas, ca funt no est no est nudd'atru che s'arrexi, giai pronta, o sinuncas is matixeddas, is matixeddas benint prantadas, chi ddu ponis sa matixedda depis arrispetai tres annus prima chi Tres annus? Tres annus. Tres annus prima chi inghitzat a intrai in produtzioni beni, poita su primu annu sa mata si depit fai, su segundu annu naraus ca ndi podis arragolli calincuna cosa po ndi recuperai sas spesas, mentres su terzu annu intrat in produtzioni beni e fait a segai totu trancuillamenti e poi durat dexi doxi annus, dipendit da cumenti atendi a sa mata. Cantu cantu ndi tenis de. Allora, funt tres etarus e mesu. E naraus ca teneus sa funt segaus e fatu fatu s'agiudat calincunu, però immoi seus si seus puru mecanizzaus, eus pigau duas machineteddas e sa beridadi cussu dimezzat meda su sa parti de sa manodopera E sopratutu in in tempus cumenti a immoi ca est dificili puru a nd'agatai. Tocat a ringratziai meda cussus piciocus ca ndi arribant de de su Bangladesh o o de atras natzionis poita si prestant a fai custus traballus e. Genti de bidda, atrus giovanus timint sa. I giovanus purtroppo. Su fadiori meda. No est chi timant su traballu, est che a sa fini cussus puru narant prus de de andai a traballai in su satu ia preferi andai a traballai in d'u' atru logu, ma ma po medas cosas, cioè non sceti po po cantu riguardat su fadiori, puru poita a sa fini su traballu in su satu non ti 'onat sa siguresa de u ca ti podit donai u' traballu chi fais in in d'u' atru campu. Chi tui ses traballendi in u' atru logu, tenis traballu totu s'annu, mentres innoi in su satu a sa fini est u' traballu stagionali, sicchè tui mancai ses impegnau da, cumenti cun su sparau, da friaxu a maju, friaxu mancu totu e maju mancu totu e da sa mitadi, sa primu mitadi cioè sa segunda mitadi de friaxu e sa primu mitadi de maju, sicchè sa chistioni est ca is piciocheddos po traballai dus mesis puru no tirant a atru logu. Certu, certu. E cussu. Certu. Però tui ti ses, as fatu una unu passu in prus, naraus, ti ses pigau ainas mecanizadas. Po cantu riguardat sa su s'arregota si seus machinizaus in su sensu chi eus pigau duas machinetas ca si permitint s'agevolatzioni de segai, anziché segai a schia incrubada s'est setziu e. Non ti praxit a schia incrubada? No est chi non mi praxit, mi praxit puru, mi tocat a ddu fai po sa marolla, poita non nc'at atru non nci fiat atru sistema prima e. Però lompis prima, deu seu prus atixeddu e. E deu nareus ca seu prus aerodinamicu de tui. Deu seu tallau po sa fruta. Po cussu, po dd'apicuai in matas. Invece a sa fini. A sa mantininca. Po cantu riguardat segai su sparau, chi chi no sufrit de schia, sa beridadi, oh a mei praxiat de prus segai a pei ca segai a macchina. Poita? Poita mi praxiat, a sa fini passillas e poi ses cun is aterus, chistionas, scambias dus fueddus, duas scirimpiddadeddas, invece candu ses cun sa macchina ses a sou, nara ca custa chi apu pigau immoi tenit su cavettu usb fait a ponni sa musichedda, sicchè una catra musica e camminas sempri, non ti frimat nudda. Po cantu riguardat sa traballadura in ca fadeus in domu, Naraus ca teneus custu custu nastru ca ti permitit de segai su sparau a misura. E po cantu riguardat su su fai matzus, cussu ddu fadeus totu totu a manu e sa calibradura puru totu a manu. Infati cussu est sa cosa prus tentosa prus tentosa e prus E prus grai, cioè prus grai in su sensu ca depis essi cuncentrau, poita a sa fini su chi est ghetendi su sparau in su nastru depit castiai totu is cosas, chi ddoi est sparau trotu ci ddu depit bobai, chi ci nd'est crutzu ci ddu depit bobai, depis fai passai sceti su bellu. Cussu chi bobas ti ddu papas cun s'ou. Si ddu papaus nosu cun s'ou, si ddu papaus in dònnia logu, dd'arregallu mancai chi est axudendumidda. E cussu chi mi narasta cussu s'aturu prus bonu? S'atru prus bonu est su chi andat chi at a fai sa fini de de su cunfetzionamentu. E ddu depis amatzai tui. E ddu ddu depeus amatzai nosu. Su chi est scioberendi inguni, candu est scioberendi, depit bogai su grussu, su grussu totu, cioè su grussu meda, s'extra, su grussu, su mediu e su fini. Chi su chi est inguni ghetendi incarrerat a mi a mi ghetai puru su trotu Cussu ca cussu crutzu e totu sa cosa, is seletzionis no bessint prus cuatru, bessint ses, bessis fora de conca. E certu. Ingui. Bessis propriu fora de conca, cioè no Sicchè cuatru funt medas, sicchè po ti nai, iat iat a circai iat a circai de si mecanitzai puru da custu puntu de vista, in su sensu de pigai propriu una macchina chi ti permitat de de tui pigai su sparau e ddu porri diretamenti ghetai intro de sa cascita, giai prontu, giai amatzetau e totu. Ma perdonamidda, a mei mi parit ca est una est sempri su sa propria melodia ca ca sighit in dogna cultura, cioè totu custu Aparixamentu de de sa fruta e su prodotu ca tenis, chi siat a pressiu, chi siat sparau, sempri in d'una categoria beni beni crara, cioè su sparau depit essi longu aici, depit essi fini aici, depit essi grussu aici e deu dd'ollu dd'ollu aici e chi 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 sighit u' aturu mercau depit tenni in custa manera Est una mentalidadi, una conca ca teneus meda de industrializatzione de sa de cussu prodotu chi fadeus, no? Poita a sa fini medas cosas, cumenti as nau tui, funt bonas, però dda depu dda depu dda depu ponni a parti, mancai mi dda depu papai deu o atrus amigus, oppure fai arregallus, però cussas cosas chi as fatu est totu bonu, est sceti de bisura, poita mancai est prus grussu, prus fini Unu barrancu ca teneus in Sardigna, a bortas, est propriu custu, est una terra ca podit fai cosa de callidadi, podit fai cosas bonas, ma seus acapiaus meda a custa industrializatzioni, a custu mercatu ca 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 ti srebit sa cosa perfetta, de bisura, tundaredda po de cabori bellu, de de una certa mesura. Deu t'arrespundu ca sa genti meda bortas arraxonat cun is ogus. Bai a castiai propriu sa fruta, sa fruta chi bendint in su supermercau, sa chi produxis tui innoi, mancai dda faint pagai seti ott'eurus, ti fatzu esempiu, su. Però poita, poita comunque sia innoi in Italia ddoi at, seus meda prus all'avanguardia a rispetu ad atras natzionis, puru po cantu riguardat su s'utilizai custus fitofarmaci, sicchè su prodotu bessit fatu in d'unu determinatu modu e puru prus sanu. Mentres nd'arribat mancai sa merce de is atras natzionis, cumenti da sa Spagna o da su Maroccu, deu ti nau propriu da da sa, fadeus s'esempiu da. Da sa Spagna, poita meda merce meda merce est marocchina, meda merce est marocchina cun aziendas spagnollas e benit fata passai cumenti a merci spagnolla. E sicchè custus prodotus benint fatus cun u' muntoni de cosas chi noxint, chi innoi no bessint no benint prus utilizadas a su mancu da bint'annus E sicchè tui ci dda fais in dònnia manera a debellai dònnia mabi possibili e su prodotu ti essit perfetu propriu parit fatu de plastica. Sicchè custu prodotu candu andat a finì in su supermercau chi benit postu a cunfrontu cun su tuu ca su tuu mancai est puntu de bremixeddu e mancai est prus prus salutari puru, sa genti ca arraxonat cun is ogus andat a comporai cuddu poita est prus bellu de bisura e poita mancai costat prus pagu puru poita bessit fatu poita bessit fatu in d'u'antra natzioni. Poita naraus sa beridadi, cussu sa messarizia in Sardigna est pagu cosa, ddoi at meda genti ca s'est postu a fai calculus e statistica ca fadeus su dexi binti po centu de cussu chi chi srebit in Sardigna, duncas s'otanta po centu arribat de foras. Eh si. E po po u'isula ca ca depit spendi dinareddu po fai po fai arribai sa merci e at a tenni unu prodotu ca costat prus pagu de cussu chi chi benit de innoi est totu 'e nai, no? E ddoi at puru u'atera chistioni manna, ca cun sa messarizia meda 'ortas no tenis sa sa possibilidadi de pigai unu pisu fundu ca funt nascius innoi, ca funt stetius fatus innoi, ca ddoi est una coscientzia e una sperimentatzioni po dda pesai beni innoi, ma ti depis depis spendi sempri Dinai po andai, po unu pisu ca mancai est stetiu fatu in in ecosistemi, naraus, ca no funt metessi de nostus e ca at tentu arresas drivessas. E fintzas su sabori puru, candu pigas mancai cancu cancu fundu de de pressu, de prua, e no tenis sa possibilidadi de pigai sa sa cultivar ch'est stetia pesada mancai no sceti in Sardigna, a Napoli o in su bacinu mediterraneu, meda 'ortas benit de atesu. Benit de atesu e mancai su sabori puru est Su sabori ma puru puru sa mata puru sa mata puru tenit dificultadi segundu mei a a s'assestai in cussu clima chi ddoi est innoi. Esattu. Ascurta, intendu in me is carrigas sempri custu custu fraghixeddu, ita ddoi at innoi? Ddoi at duas coberìas però de axia mollia. E bai, e candu dd'as fata? Ddus mollia, allora s'axia dd'eus binnennada ariseu. Ah, est propriu. No, no, est propriu, est propriu frisca frisca, dd'eus binnennada ariseu, propriu poita eus biu ca depiat proi e fut inghitzendi, fut inghitzendi a carriai calincuna mobidiedda a s'axia. E ita fait s'acua s'axia in custa in custa dis, prima de binnennai, chi chi mancai est a binnennai u' cras. Dda pudescit in parti e sicchè si seus acutus, poita fut giai tocada siguramenti da calincuna bestiedda in su periodu cosa sua, tignola, tignoletta, e sicchè seus depius andai a inghitzai a segai calincuna cosa e via, e puru poita comunque sia su binu est spacendi e immoi tocat a torrai a a preni su strexus, naraus, e cussu puru. E e niente, dd'eus dd'eus donau una passadedda e immoi su prus dd'eus sighiu a segai prus innantis cumenti cumenti teneus tempus poita sa cosa fai comunque sia est sempri, nci nd'at sempri cosa fai, no no ammancat mai. E a bellu a bellu fadeus. Sa 'ingia puru est una cosa chi m'est sempri praxia praxia traballai. Est de familia? De familia. De prima, candu andà a iscola, ndi teneus fintzas u' ettara terra. Poi dopu, a pustis eus inghitzau a a ndi 'ogai poita comunque sia 'oit 'oit tempus e tempus e a tendenzia meda oit si si esattu s'obi 'e s'axia est trama depit essi dogna dì inguni oit a tendenzia puru poita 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 sa 'ingia cumenti seu narendi tenit abisongiu de prus traballaduras est a pudai est a a scirrai allora inghitzas da sa puda. Poi dopo, dopo sa puda ddoi est sa smammadura, poi nc'est sa scirradura, poi depis fai maxinas, e poita comunque sia ormai su clima est cambiau, prima chi prima ti dda podiast fai cun certas cosas immoi no no nci dda fai prus, cioè immoi ses custretu per fortza a intrai a fai is tratamentus. E ascurta, is tratamentus tui cumenti arrennescis, su chimicu o biologicu arrennescis a fai calincuna cosa? Tratamentus po Nosu biologico, nosu biologico naraus ca inghitzaus sempri cun su biologicu mancai ddi fadeus sa bordolese, sa poltiglia. In parti nci dda fadeus a frimai sa mobedia, però chi poi bisi ca est patendi purtroppo no depis intervenni a marolla, no no nc'est atru modu po po ddu porri po ddu porri debellai. Sinuncas poi si ndi podit beniri da sa 'ingia e axa non ndi segas. Tui naras ca a bortas ci funt puru funghi antagonisti ca ca cumbatint peronospora, oidio, mal bianco, però a bortas no bastant. Si, ci nd'at, però no deu ad esempiu imoi in su sparau ocannu apu tenniu unu problema da fusarium Custu fusarium est unu problema chi atacat a s'arrexi e andat a spedri a bellu a bellu sa sa mata, est unu grossu dannu poita a sa fini giai chi ci ponit tres annus a si fai, poi dopu tres annus chi tui no no ddi fais no dda sighis perdis perdis totu. Latte tradaxu. Latte caddaxu cumenti si narat poita est un'economia chi durat a su mancu dexi annus, sicchè est unu investimentu, nci perdis totu s'investimentu. Po intervenni a a curai custa mobedia apu depiu fai u' tratamentu de tricoderma, u' tratamentu. Ca est unu fungu antagonista. U' fungu antagonista biologicu. Est puru s'unica cosa chi iat a depi funtzionai contras de custu problema. Chi at funtzionau deu custu no ddu sciu, deu si dd'apu fatu. Meda 'ortas ddu ponint puru me s'arrexi candu ddu prantas. Candu deu custu servitziu dd'apu fatu sia a su gureu sia a su gureu in s'ochiellu, candu apu fatu sa concia, poita tui prima de ddu prantai ti depis fai una concixedda, deu dd'apu postu su tricoderma. It'est sa concixedda? Sa concia est u tratamentu ca si fait prima de prantai s'ochiellu, cumenti su chi ses narendi tui prima de ponni is matixeddas, deu in su sparau prima de ddas de ddas prantai dd'apu fatu custu tratamentu de tricoderma E poi dd'apu postu custu stimolanti naturali a basi di alghe marine. Cust'algas iant ai depiu donai sustanza a sa matixedda e dda stimolant a bogai arrexi beni. A spraxi beni s'arrexi. A spraxi beni s'arrexi in prima de u bagnettu, prima de ddu de ddu prantai. Poi u' 'orta prantada sa matixedda ndi ddi 'onaus u'antra passada, sempri de custu tricoderma cun cun custu cun custu stimolanti naturali ca a bortas podit essi a base di algas o de bremis mollius. Roba biologica, no ti nau su fragu poita est Pudescioni. Est pudesciu totalmenti, là no là ndi tengiu u' botu ingui ti ddu fatzu fragai No, no, abarra innoi cun custu bellu fragu. Custu fragu su biu ca est mellus. Mi narasta prima de s'occhiello, eh. S'occhiellu. Arregodamindi, ita est s'occhiello? Est unu pisu, no est unu nudda chi. tubero, ita Allora est? funt patateddas chi ddoi at in su fundu de su de su gureu. Cioè tui su gureu ita fais? U' 'orta chi sa mata est siccada, dda messas e dda lassas stai a u'altezza diaici e poi passas passas cun cun d'una lamma e si scotziat. Prima custu traballu beniat fatu cun d'u piccu, però pois immaginai cantu cantu trumentu fadiant i becius a piccu prima de nc'essi is tratoris e po ndi 'ogai su fundu a foras po po ndi bogai custas patateddas. E immoi gratzias a su tratori ant inventau custu atretzu ca si zerriat sa lamma, passat asuta terra, sconcat su fundu, tui ddu giras su fundu E asuta su fundu ddoi at custas patateddas ca bessint recuperadas, custus funt is ochiellus. Is ochiellus ddu podis torrai a prantai. S'ochiellu ddu podis torrai a prantai. E. Nc'at callidadis ca ndi 'ogant de prus e callidadis chi ndi 'ogant prus pagu, tipu su spiosu est una callidadi. De prus ite 'olit nai, prus concas, prus froris de canciofa? No, ca bogant prus prus prus, ddoi at callidadis de gureu ca bogant prus prus patateddas e callidadis ca ndi 'ogant prus pagu. Ddoi at, ad esempiu, ita ti potzu nai, su spiosu, su gureu spiosu ca si prestat si prestat a ndi 'ogai meda de ochiellu, mentres Ddoi at canciofas prus masedas, tipu su romanescu, ca ochiellu ndi 'ogat Pagu e nudda. Pagu e nudda. Dogni annu ddu podis buddiri e torrai a prantai, a nou. Sa coltura durat de da unu a tres annus, però naraus ca chi tui dda torras dda torras a prantai e dda lassas stai unu o dus annus sa canciofa bessit sempri bellixedda e. A su de tres incumentzat a calai. A su de tres inghitzat inghitzat a s'imbastardì su fundu, bessit, infati su fundu puru apena ddu ponis est sempri bellu in su sensu ca sa callidadi, pois cussu tipu 'e callidadi, poi Cun su passai cun su passai da is dis da is annus su fundu tendit a si a s'imbastardì. Ascurta, no sciu chi est unu contixeddu de barriu o tenit calincuna beridadi de custa cosa, ma narant ca sa canciofa spiosa fiat una sorta de cosa chi tenemus sceti in Sardigna e poi calincunu at incumentzau a bendi fintzas a s'ochiellu a atras regionis, a atrus logus e duncas Ant fatu de manera ca atras personas, atrus massajus podint fai sa canciofa spiosa foras de sa Sardigna e duncas no teneus prus su monopoliu, est a nai. Castia, custu no no ti sciu nai cumenti siat poita sa beridadi no no ti sciu nai chi sa canciofa spiosa fessit nascia innoi sceti, deu custu no ddu sciu Ti potzu nai ca ddoi at biddas ca traballant sopratutu a pitzus de custu tipu 'e canciofa. In zona nosta ddoi at ddoi at ddoi at Biddasorris ca est sa 'idda chi ndi ponit de prus canciofa spiosa, chistionendi de sa spiosa, ndi faint puru in sa zona de de Masainas, ingui in sa zona tra Carbònia, Iglesias, totu ingui, ndi faint in s'Oristanesu, Cabras, Riola Sardo, E fintzas fora de su Campidanu, Arruina. Ndi faint puru in su Sassaresu, Itiri e Uri funt, naraus, is biddas ca ndi faint de prus e tenint puru a DOP. Quindi creo puru chi tengiant u' bellu mercau o comunque sia un Una bessida una bessida una bessida economica e de callidadi. Tui ses puru sociu de una cooperativa? Deu seu sociu de una cooperativa a Samassi. A Samassi traballant principalmenti sa canciofa maseda. Si ocupant de sa coltivatzioni de su romanescu e totu canciofa chi andat principalmenti a Roma. Beh cussa canciofa ca bessit manna Si si, eja eja. A Roma però dda faint dda faint arrustu, dda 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 sconcant e dda faint dda faint arrustu, dda faint diaici e e quindi a Samassi faint meda meda prus custu tipu 'e canciofa maseda. Po cantu riguardat sa canciofa spiosa ndi faint prus pagu. Cantu ndi tenis? Cantu cantu ndi Allora, deu sa canciofa a nai sa beridadi no ndi tengiu meda. In confrontu a is chi ndi ponint diaderus fait arriri sa cosa, poita a sa fini ndi tengiu u'etara terra. U'etara terra sighiu a sou, unu ddu sighit tranquillamenti chi ddu depit fai po po imbarcai in cooperativa ddu fais cumenti a giogai, poita a sa fini tui in cooperativa traballas cun cun sa cantidadi ti permitit de ndi ponni meda. Cun genti ca mancai ndi tenit binti, trinta etarus e. Ti ti permitit de ndi ponni de ndi ponni us cantu us cantu etarus e dda porri e dda porri dda porri bendi a u' mercau prus mannu. Mentres cumenti ddu fatzu deu ndi tengiu tengiu custu custa pitica Messeria e innoi a sa fini mi dda dda tengiu po po fai vendita diretta, cumprendiu, sicchè a sa fini. Dda bendis a solu e non tenis bisongiu de de intrai in pati cun atera. No no no, ma no est mancu de intrai in pati, est chistioni ca ca mancai ci dda fais puru a pigai u' pretzu prus bellu rispettu a su chi. a su chi a su chi fais portendiddu in cooperativa, poita tui bendendiddu po contu cosa tua chi nci dda fais nci arrennescis a ndi otenni su massimu de su profitu, mentres portendiddu in cooperativa traballendi apitzus de sa cantidadi is grossistas puru s'agatant in d'una situatzioni innui s'agatant prenus de merci e meda bortas abasciant su pretziu po dda podi Est sa chi est sa lei de su mercau custa. Duncas apratas a pagu. Sicchè deu a sa fini non ndi deu non ndi tengiu abisongiu de ndi ponni meda meda de cosa, sicchè tengiu custu arrogu e. De cosa ite 'olis nai, de ormoni? No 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 de de cosa in su sensu de sa coltivatzioni chi non ndi tengiu abisongiu de ndi ponni meda de canciofa e mi ndi pongiu su tanti chi ci dda fatzu a sighì a sou E chi sciu ca ci dda fatzu a bendi trancuillamenti cun circhendi de ndi de ndi otenni su massimu de de su profitu. Poi c'est u'antra cosa puru, tui candu traballas po po naraus ca in cantidadi ses custretu pagu pagu puru a circai de anticipai is tempus po ti fai bessiri sa canciofa prima poita sempri po chistionis legadas a su mercau, cumprendiu, prima ti essit mellus ti dda pagant. Deu custus problemas non non ddus tengiu, poita a sa fini fadendi sa vendita direta Ti ddu bendis a bellu a bellu mi ddu bendu mi ddu bendu po contu miu, mi ddu fatzu bessiri in su periodu suu, chentza fortzai sa mata e ne nudda e e via, e quindi tenit su su ciclu cosa sua naturali e E sa canciofa bessit bella marolla. No pigat de forastogomo cumenti narant. Poi no ddu sciu. A sa fini su de pigai de forastogomo po mei puru a mesu leggenda metropolitana poita sa canciofa contenit meda ferru, sicchè est normali chi pighit de forastogomo, cioè non no est cumenti a su chi ma meda bortas est facili nai, eh là apu papau cussu, cussu dda maxinat e m'est pigau de forastogomo, no no est diaici, est ca sa canciofa puru tenit Tenit ferru meda aintru e po cussu ca sucedint custas cosas. Arregodamidda de candu de candu as incumentzau a traballai sa terra. Allora, deu apu inghitzau a traballai sa terra da candu fia piciocheddu piticu, poita comunque sia m'ant sempri arregotu in su satu Babbu mi nc'at sempri postu a pudai, non m'arregodu tenia doxi annus, spaciaiaus sa scola in s'ierru e sa primu cosa chi fadiat, beni bingia mi depis agiudai a pudai e deu narà, ma chi non sciu pigai mancu pariga ferrus in maus, cumenti depu fai? E insaras m'iat fatu a biri a bellu a bellu cumenti fai e m'iat inghitzau a mi ponni a mi fai. Cussu si podit nai chi est su primu traballu chi apu imparau a fai, a pudai sa 'ingia. Po cantu riguardat is atras cositeddas, m'ant sempri arragotu, m'arragolliat mancai a messai a bortas calincuna terra de trigu, m'arragolliat a tirai cibudda, m'arragolliat in s'ortixeddu innoi a totu a fai certas cositeddas, però sa prima cosa chi propriu apu imparau est a pudai, pudai e marrai. Deu 'olia fai s'agrariu puru, ma poi tra una cosa e s'atra apu scerau u' atru tipu 'e scola puru poita mi seu fatu cunvinci da de su chi mi narant in domu a totu, bai non ti serbit a nudda fai s'agrariu, fai u' atra scola ca agatas su traballu prus siguru, s'agricoltura a sa fini de siguru non c'est nudda poita tra su clima su mercau, ddoi at u' muntoni de fatoris ca ti podint compromiti totu, no est no est una cosa sigura cumenti u' stipendiu. E a sa fini mi seu fatu cunvinci de custa cosa e apu fatu sa scola is industrialis, su Guglielmo Marconi in Casteddu. Sceti ca poi andendi a giornadeddas diaici boddendi ochiellu cun In s'istadi cumenti si fadiat, nosu candu 'obeiaus fai pariga francus si ndi andaiaus in su satu e si fadiaus duas o tres giornadeddas giustu po si fai una vacanza o po si tirai calincunu sfitziu puru po si pigai calincuna cositedda, u' bistiri o arroba, là. E nudda, deu dd'ia nau, ia pediu, m'arregodu a custu tziu, ma cumenti mai in Samassi 'osatrus, poita andà a Samassi a boddi ochiellu, dd'ia nau, poita 'osatrus sparau non ndi poneis? E ddus provu puru a ndi ponni, però Sa beridadi seus fissaus cun cun sa canciofa e traballaus diaici. Dd'ia nau, ma ma fut redditiziu, ci fut su tantixeddu? No no, ddu torrat puru su tanti, là, non però non si andat. E insaras deu ndi fia ndi fia nasciu cun custa cosa, ia nau, ma chi in bidda. Seus sa 'idda chi nd'at portau custu custa coltivatzioni in Sardegna, poita sa primu bidda innoi est nasciu su sparau est Serrenti. Ah. Sa sa cooperativa de Cumenti ddu Serrenti, scisi? ddu sciu poita sa cooperativa de bidda est nascia cun custu intentu, cun sa s'intentu de coltivai su sparau. Est stetia un'innovatzioni po sa 'idda. E certu. Po sa 'idda poita est partida da dae innoi. Immoi Nuraminis est sa 'idda chi ndi tenit de prus, s'at propriu superau cumenti a est andada innantis cumenti a cantidadis, però sa 'idda innoi est nasciu e partiu totu est stetiu custu. Sicchè deu seu partiu cun custu arrexonamentu, apu nau, ma chi nosu seus sa 'idda innoi est nasciu est nascia custa coltivatzioni E dd'apu nau dd'apu nau a babbu, ma poita non provas a ndi ponni, aici puru pagu pagu po orgogliu, ma sopratutu po biri chi chi cumbeniat diaderus. E insaras nd'apu postu arrogheddu piticu, fiant dexi aras, dexi aras de terra. E fiaus deu. U'ara est u' moi de terra? No, u' moi de terra funt coranta funt corant'aras, funt. Funt cuatrumilla metrus, dexi aras funt milla metrus, milla metrus cuadraus, u' ettaru funt deximilla metrus. Nd'eus postu milla metrus. Custu non mi dd'ant mai imparau a scola. Milla metrus po ddu provai. Ca fait arriri, poita a sa fini no est chi siat una grandu cantidadi. Eh però est stetiu una bidea tua. Però est stetiu est stetiu una prova est stetiu una prova po naraus po ddu provai, ca poi nc'est unu fatu curiosu puru de custa cosa, poita Sa terra chi eus postu fut a ingia, sa ingia sa mitadi ndi dd'eus bogada e babbu dd'iat prena a favinu. Su favinu ndi dd'iaus ndi dd'iaus messau, sa mititrebia ndi iat lassau sa mitadi in terra, imui arribat su pisitu puru a si fai cumpangia, e comanda basciu e po ti nai, dd'iaus postu a favinu sa terra, sa mititrebia ca non dda messant nd'at lassau sa mitadi in terra. Custu favinu Inguni, candu eus postu su sparau, su sparau nosu no sciendi nudda, poita seus partius po a sa sprovvista, dd'eus postu a in lampada, fiat propriu is primus de lampada, e no is primus, a fini lampada, giai arribendi a lugliu fiaus E sicchè tra una cosa e s'atra custu favinu, cumenti nosu eus cuau is matixeddas, est torrau a est torrau a nasci, sicchè s'est impestada totu de favinu sa terra, est tocau a andai a ddu marrai, fiaus in tresi, deu, babbu e fradi miu, fissu marrendi custa terra circhendi de dda puliri de custu favinu. Tanti ca su favinu a sa fini si nd'est postu meri de custa cosa e eus nau, bah, no no eus fatu nudda. E invecias tra una cosa e s'atra nci passat s'annu e eus inghitzau a biri pungendi custas cositeddas diaici, poita poi nosu fiat una terra favinu spedria sa terra, ormai nosu pentzaus su sparau fiat propriu andau in malora, no. Invecias in cuddu periudu dd'iaus messau a totu E in friaxu ant inghitzau a bessì a pungi is primas conchixeddas e eus nau, bah, mancai poi dopu a fortza de ligi e de intendi is contixeddus de is antigus puru ca su favinu azotat meda su terrenu, mancai nudda de stranu che custa cosa in su nostru In su pentzai de ai sbagliau eus fatu una cosa. Una grandu cosa. Una grandu cosa. Naraus che su primu annu l'as fata a perdi. Eh si, poi su su segundu annu at at esatto, at incarrerau a bogai custa cosa e e s'at fatu u' bellu tantixeddu. De ingui seus partius poita nd'eus postu un'atra terrixedda e. E poita custu contu ddu fais sempri, ponis sempri su favinu No, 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 no dd'apu prus torrau a fai, m'est capitau a ddu fai in atras terras, però non non cun su sparau, immoi mancai andu pigu, ita ti potzu nai, us cantu quintalis de cussu stallaticu e si ddu ghetu prima da. Eh castia, po bogai sa concimatzioni azotata su favinu at essi bellu a ddu fai fintzas in mesu a sa fruta no? Si. Poi depis tenni sa passientzia de dd'agatai sa manera de ddu torrai a traballai. Eh cussu. E comunque apu inghitzau diaici, apu inghitzau ponendi custu arrogheddu e poi dopu de ingui at spaciau sa scola fradi miu puru e issu puru at agatau sa stessa situatzioni cosa mia poita Est su prus piticu de nois. Tenit tres annus in mancu de mei. E naraus chi in cussus tempus, in su duamiladexi, nd'est cabada totu cussa crisi e su traballu non fut cumenti a prima, siat po is giòvunus ca po sa genti chi fiat in etadi avantzada, cumenti ad esempiu babbu puru. Teniat cincuant'annus in s'epoca e s'est dèpiu agatai a ripiegai apitzus de custu poita chi teniast cincuant'annus est cumenti chi fiast beciu e preferiant pigai giòvunus, però is giòvunus ddus 'oliant cun esperienza in base a su chi fadiast, sicchè est u' pagheddu u' paradossu, non si cumprendit sa situatzioni. Est unu barrancu mannu, deu puru mi nci seu agatau in custa cosa. Sicchè deu puru po in mancanza d'altro mi nci seu ghetau a fai a fai custu. Apu provau puru a traballai in d'u panificiu, in su panificiu però torraus a su contu ca mi praxiat puru però non non ci fut, po mei non ci fiant is fundamentas o is trassas de De sighiri. De sighiri e apu e apu intraprendiu custa custa 'ia. Custa 'ia apu sighiu cun su chi mi praxit a fai e non mi ndi seu mancu pentiu. Infati m'est capitau puru ca dopu dexi annus da da m'essi diplomau m'est arribada sa tzerriada da da s'Enel po fai su cuncursu e deu tenia giai s'investimentu fatu po mi ponni custas matixeddas, sicchè tenia una pariga milli eurus spendius e apu nau, immoi mi tzerriant immoi custus candu, cioè seu seu lì per lì po po intraprendi custa 'ia beni, cun seriedadi e totu sommau a sa fini su cuncursu no dd'apu passau poita m'ant tzerriau sa cida prima, presentadì sa cida dopu, diaici e Depis scì custu custu e cust'atru, ma dai ita ndi tengiu, apu abertu su cuadernu mi pariat de ligi arabu sinceramenti, no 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 cumprendia prus nudda de su chi ci fut scritu e apu nau, bah, fadeus aici, chi mi ndi pigant bonu, chi non mi pigant non mi ndi importat nudda poita a sa fini ia bolli realizai custa cosa E ti nau sa beridadi, seu cuntentu meda, no no mi ndi seu pentiu po nudda, propriu poita a sa fini su traballu s'est. Est de importu mannu. Su traballu s'est s'est propriu, cumenti si narat, furriau a a passioni. E diaici. E po cantu riguardat Tipu s'agricoltura, 'osatrus cumenti eis inghitzau? Tui ses partiu nueddu opuru ses partiu poita in domu tua si fadiat giai No, si fadiat giai, siat de parti de mama che de babbu e duncas est stetiu prus simpli est a nai. Imoi fradi miu est su prus ca est traballendi in messarizia poita deu su disigiu est sempri de bivi de musica no, ddu fatzu cun prexei a traballai in su satu, eh, nc'at a mancai Bisti, in d'una dì cumenti oi at fatu a sonai pagu pagu. Est facili, ddu scabullu, tengu su mandolinu in macchina, chi 'olis una sonadedda, una cantada ti dda fadeus. Deu no so bonu a cantai, eh, no seu praticu, però chi ses bonu tui. A su mancu a su ritmu dda deus a fai. E certu. No ia mai biu custu strumentu in funtzioni, est unu bellu strumentu. Su mandolinu, eh, deu ddu usu cumenti chi no fessit unu mandolinu, eh, ddu sonu a manera mia. Sicuramente imoi no no po arropai a cuncunu, poita si no ddu usu cumenti chi no fessit unu mandolinu. No no. Custu strumentu Est meda delicau, dogna tanti che cambiat temperadura, Tocat a ddu deregolai is codrixeddas. Si furriat mali. Ma est cosa chi ti ses pigau tui o fiat de babbu tuu o nonnu tuu, cuncunu sonat in domu tua? No, dd'apu dd'apu pigau, comporau a fia in d'unu in d'unu festival, in unu festival blues e no circat nudda custu strumentu, nci fiant puru mesixeddas naraus de bendidori fintzas de strumentus ca no teniant a che fai cun cun su blues e a sa fini mi nci seu innamorau e dd'emu pigau. E ti dd'as pigau. E ma in domu tua ci fiat giai cuncunu ca sonat? No, no, ses su primu. Eia. S'unicu ca teniat sa vena artistica po sa musica. Eia, po immoi eia. M'est benniu in conca su su cantu a s'oppu, e ca fiat unu cantu ca a cantu parit si fadiat candu si si messat su trigu. E poi provaus a biri ita bessit, ti ddu Andat beni, dai, seu curiosu meda. Ddoi at fintzas una registratzioni in unu archìviu de fata a Cabuderra. Eh balla, pagus, pagus de siguru funt cussus chi cumprendint ita 'olit nai a produsi ortalitzia. Chi fiat po is produtoris no fuiant dinai certu in maxinas bio o chimicas. E su malu est ca no connosceus prus sa stagionalità e papaus sempri cun is ogus. De dònnia manera su traballu 'e su satu est stètiu sempri fadiosu. Si cantat po si fai cumpangia e su cantu 'e s'opu fiat unu de custus. Custa est terra chi no est mai stetia posta sparau. E duncas est mellus Su puru. sparau 'oit postu in terra chi no est mai stetia posta sparau, sinuncas no no fait. Ehi. E custu est u' investimenteddu da una pariga milli euros. E custu est su gureu. E innoi afidi non ndi tenis? No, afidi innoi non ci nd'at. E candu sa folla ti furriat cun custu. Cussu iat depit essi, non sciu chi siat calincunu tripidi o chi siat calincunu segnali partendi de oidio, non ddu bisi, oidio. No, oidio. Là, custu. Cussu si, cussu podet essi oidio, si. Est oidio. No ddu sciu propriu. Bisi là, custu fundixeddu est giai mesu matziau, però dd'apu tratau e immoi i bremixeddus iant a depi sparessi a bellu a bellu. E innoi si cuant? Innoi si cuant. I bremixeddus. E i bremixeddus Est funt o sutta sutta terra terra o o in sinuncas sa funt folla apitzus totu? in sa folla totu, poita funt de cussus bremi mannus ca bessint cosa manna diaici cun su corru, no sciu chi ddus apast mai bius. E via. E innoi tenit una concimatzioni a base de de calcio e magnesio e poi u'antra concimatzioni a base de organico minerale. Su magnesio ita ti srebit po sa po su druciori? Po po sa po sa folla po po totu custa dd'agiudat meda. E cuddu invece est sempri u'antra cioè u'antra terra chi apu postu prus a tradu. Cussu deu infati ddu bisi ca ingui est ancora Nci nd'at prus mannus e piticus, no s'est ancora aparixau, cumprendiu, poita nc'at comunque sia fundus ca pecau m'est tocadu torra a arremisti, cumprendiu, diaici. Però. Ascurta, e s'ùrtima 'orta chi ses intrau cun s'arraixeddu innoi? Innoi seu intrau cida passada, seu intrau, però cust'arrogu dd'apu marrau. Immoi naraus ca fra una cida no podis prus passai poita su fundu est manniteddu. No, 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 fait ancora, poita comunque sia su tratoreddu già già est atu, fintzas a candu no est mannu mannu già già fait, no, poita poi comunque sia ddi depis donai puru una passada de fogliari, ddu depis agiudai po no ddi chi ddi carriat s'oidiu e custa mobedias ddas depis cumbati in calincuna manera, no, ses ses custrintu a Si, s'oidio ti a intrai. ti pigat totu. S'oidiu chi chi tui no ddu no ddu cumbatis est fata, cumprendiu, Pedru. E nudda, e poi nc'at fundus chi eus depiu arraminti e funt prus piticus po cussu. Però giai parrit caminu, giai s'aparixat totu paris. Custu est u' ettaru giai o no? Prus pagu. Tra custu e custu bessit in totu est u' ettaru 'e terra. Tra custu e custu, custu est bint'aras o trint'aras, su sparau, poi nc'est cincuant'aras ingui, cussa fioba longa, Poi nc'est in basciu totu atras trinta corant'aras, prus su innoi apu postu su fanugu e su cabi ca funt tres cuarras de terra, sessant'aras. E naraus, po sa canciofa custa cantidadi ti bastat a solu, arrannescis a traballai a solu? Nci arrannesciu a traballai a solu in su sensu chi fadendi sa vendita direta mi mi bastat, cumprendiu? Certu ca chi ddu dopia traballai po portai a cooperativa no Non ndi ballit sa pena. Non ndi ballit sa pena. Tui fadendi sa vendita direta diaici, u' ettara terra, circhendudì totu sa genti po ddu bendi e totu, cussu est su concimi. Cussu est su granulare chi mi narasta. Eia, si. Cussu dodixi, dodixi, diciasete. E su dexaseti est su? Concimi a fundu. E at essi. Doxi calciu, doxi azoto. No, azoto, fosforo e potassio. Quindi dexaseti est potassiu. Si. E diaici. Imoi custu ddu dopiaus, nci ndi fiat bisi là, cosa marrei nci ndi fiat, no. Ma ndi tenis calincuna corixedda ancora de De? pulì? Si dda No, tentaus, custu est si totu dda trivieus. Eh ma no fait, no ddu bisi ca est moddi, no. Est tropu moddi, no no fait, eh giai giai nci aciuvaus, non A propriu, s'acua chi at fatu est acua santa po custu, ddu fait camminai po camminai immoi. Bi custu, custu est totu mussiau da cussu otziorrincu. Eia eia, Custu custu mi no, ddu narasta. bisi? Bisi ita ddi fait? Ddu pascit, ddu pascit e ddu mussiat diaici. S'unica cosa est che no nc'est mancu nudda po ddu porri cumbati, poita poi depis benni a su noti a ti fai maxia e no E certu, in logu de de bessì cun is amigus, depis benni innoi. Chi no chi no ddu bisi pascendi no no ci dda fais mancu a ddu a ddu debellai in calincuna manera no. Poita immoi no ci funt is repellenti. No, no nc'est nudda, naturali pentzu chi no ci siat nudda po custa cosa, boh, non non saprei, no ddu sciu propriu. Po is sitzigorrus nc'est sempri sa birra. Po is sitzigorrus nc'est sa birra cun Però su nosu poddi. teneus unu utilizzu prus nobile, as a nai. Eh. Is fundus prus tzegus ca ci funt ingui. E ita cosa abarrant prus piticus? Cussus funt prus piticus sempri poita funt fundus arramìtius. Sempri po cussu Funt motivu. fundus arramìtius chi chiaramenti cussus funt stètius postus unu mesi dopu e sicchè no ant sighiu sa mata posta prima poita est partida prus est partida mellus unu mesi prima, cumprendi, po cussu Podiat essi tocau de calincunu bremixeddu e at tentu prus dificoltadi de u' atru, opuru dd'est picigau prus pagu acua, calincuna cosa nc'est, cumprendiu? Po cussu però, ma gei s'aparixant, no. Ah, certu. No, no est cussu, no est cussu. Bisi innoi invece eus postu su fanugu e in basciu su cabi. Custu ddu tenis a pàsiu, no? Custu no, custa est lassiada stai diaici poita dda depu ponni a sparau, sa no chiedi, depit abarrai buida, cumprendiu? Custu est atru arrogu, custu dd'eus postu ocannu, custu est totu cosa chi andat bendiu in vendita direta. Custu custu e in basciu ddoi at atrus dus giuabis de fanugu, cabi e poi innoi dd'eus a depi cumpletai totu a fanugu e poi inguddai no ddu sciu chi torrai a ponni atru fanugu o sinuncas ponni cibudda. Po cussu. Ascurta, ti 'olemu nai, e su fanugu ddoi at una unu fueddu ca nant in bidda, spadoni. Pentzu chi siat su mascu. E poita nc'est fanugu femina e fanugu mascu? Cussu est poita est su tipu da da su fanugu, nc'est su mascu e cussu chi abarrat cumenti si narat ciatu. Ciatu, eh. Sa femina est sa chi abarrat, est su chi abarrat tundareddu e prus druci puru, est prus bellu. Ma infati dogna 'orta chi ddu bendis tui custa cosa inghitzas a intendi genti, custu est totu mascu, no est mascu est femina casteddu bella, funt funt sempri certa certa no est cussu. E invece custu est su cabi, custa callidadi de fanugu si zerriat Leonardo, mentri custu cabi si zerriat Naruto, cumenti su cartoni animau. Innoi nc'at pedra meda. Eia. Custa terra fiat 'obiat boddita. Ma s'atra dd'as ispedrada? No, s'atra fiat fut ispedriada dae meris becius, dae meris becius. Custa no est stetia ancora ancora spedriada, tocat a ci a ci ponni maus, poita deu fut a cotura, dd'apu dd'apu arada, fresada e nci apu postu sa cosa, però u' 'orta chi ndi 'ogau totu provedeus a fai cussu puru. Su chi, sempri su chi chi fait a ndi 'ogai poita sinuncas no nci 'olit u' mesi po buddiri totu custa pedra. Parit semiada a pedra. Frastimo ma no isco no Frastimar ca Deus no m'at destinu Males cant'arena b'at in mare E undas cantu pesat su terrinu Su cannau ti toste su botzinu Manzana ca rallenta a t'impiccare Minutos cantu gira su rellozu Giolina in sa cala de Puntorzu Giolina in sa cala de Puntorzu No ddoi at ani No ddoi at mari No ddoi at citadi Anca de siguru acoitant a mi frigai No ddoi at ani No ddoi at mari No ddoi at citadi Chi abarra frastimai no acudu a mi cuai Nudda no nudda non torra nudda Candu arricis sena pagai Ti t'ant a ponni cullu cudda Sa tontesa t'at a allochiai Ita de interrai bio de frimai Feisi e sciareisi o genti maba Bendidoris de terra e de mamai No m'intri in conca assimbillai A cuddos chi abarrant.